Ukongeza ukuqinisekisa uba izandla zakho zicocekile okanye xa uthe wabamba apho intsholongwane apho ibikhona ukubulala ezandleni zakho, uyakwazi ukusebenzisa ibleach, kuba nebleach emzini wakho. Yona ke uthatha i-20 liters yepheyile, ugalele umlinganiselo wekomityi ngaphakathi, ugalele ihafu yekomityi ngaphakathi, wandule ke ufake amanzi igcwale ipheyile lakho. Ungasebenzisa ke loo manzi ane-bleach ukuhlamba izandla zakho, intsholongwane iyafa phakathi kweminwe yakho esandleni sakho ngokupheleleyo. Kananjalo xa uzawusebenzisa ibleach ukosula indawo osebenzela kuyo ekitchen lakho, kungaphezu kwetafile okanye kuloo ndawo osebenzela kuyo unqunqa izinto ukupheka endlini yakho, uthatha ibleach ezingumlinganiselo ka-750 milliliters zibene, uzigalele zone epheyileni elingenanto, ize wandule ke ugalela amanzi ngaphezulu ide ibe iyagcwala. Ungalithatha ke ilaphu noba yimfayidukwe ufake emanzini lawo ane-bleach, usule yonke into ekhona ekitchen lakho. Ngaloo ndlela siyafa isifo okanye intsholongwane i-corona. Sisonke singayinqoba i-coronavirus. Enkosi.